Na wetin dem tell me kwa. Okay. When dem bin tell me, dem tell me say e no dey collect human blood, say na just one or two. Come a little bit closer. Say na just one or two. Okay. As I sacrifice the first one, Okay. wey be goat. Okay. Dem come talk say na dog. Come give dog. Dem come talk say na cow. I come give cow. Okay. Dem come talk say na something wey dey close to human being. Monkey. Come give monkey. As I don give monkey, give monkey finish, dem come tell me say na human being. Hello, good afternoon. Good afternoon. So what's the name? My name is Richard. Okay, Richard. Richard, how are you doing? I'm fine, I'm fine. Okay, Richard, please, before I go into details why I invite you down to this place, I would want to ask you a question. Do you know this young girl here? No, I don't know her. You don't know this person? Babe, you don't know me. Kamsi. Your Kamsi. You don't know me again. Who's your babe? It's me now. What's wrong with you? You don't have. If I remove this thing I'm wearing, I'm going to beat you. Babe, you don't know me again. You don't know me again. Who are you? Really? Calm down. You will know. You will soon know by force. Calm down, bros. Wait. Are you trying to tell us that you don't know who this girl is? Young man, I don't know who this girl is. Like you've never seen her before? Oh, will I be lying to you? Your Kamsi, you don't know again. Wait. Okay, okay. Even if you don't know this person, do you know this one here? I don't know this girl now. You don't know her. I don't know any of these girls. I don't know any of these girls. Like, seriously. You don't know Fiona. You don't know I don't. You don't know Kamsi. These names you're mentioning are sounding strange to me now. You don't know us. You must know by force. You think he's what? I think he's totally depressed. He's depressed. And he needs deliverance because it's really hitting your head. Your head, your number 6 is not okay. Young man, calm down here. Rolling dice. No, just calm down. Calm down. Okay, chairman, you said you do not know any of these three girls here, right? From Adam. You don't know them. You've not seen them. None of them from Adam. Okay. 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 No problem. You people should calm down. Bros, I just want to tell you something. There is an issue these ladies brought to my table. They said you are into HK business. Is that true? Me ke? Yes. HK. How? Okay. You don't do HK business. How? Okay. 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 No problem. Okay. The thing is that there is an issue they brought to my table of how you reel them all into HK business, and they were asked to offer their loved one, which they refused. And ever since then, you guys has been tormenting them one after the other, starting from this one here and this person. This person said she is your girlfriend. Senior man, first of all, I don't understand when you're saying you guys, because I have to actually know these girls to be you guys. You get, like, I don't know them, so. Okay, I'm talking about the, they say there is a shrine you took them to. How can I take somebody that I don't know to a shrine? I don't understand. This thing you're doing, you're embarrassing me here. I hope you know. I hope you guys know that you Embarrass how? Wait, wait, guys, wait, wait. Annabelle, Nne, are you guys sure that this is the guy? Do you know this guy? He's the one. He's the one. He's the one. Nne, I saw your face. Yes, are you not Richard? Do I know? Is your name not Richard? Why are you denying us? Chairman, he said, oh yeah, wait. He said he don't know these people. How come they know your name and they have your number? Anybody can have anybody's number now. This is a very small town. Seriously? This is a very small town. Anybody can have anybody's number. If I want your number, I can get it. Okay, if you want my number, you can get it. It's a very small town. Okay. Nne, are you sure that this is your boyfriend? Yes, sir, he is. He is, and I'm his Kamsi. That's what he calls me, my Kamsi. And they're living together. Of course. The guy I told you that was taking care of the baby thing took me for an antenatal. He's the one. Don't I know who I'm dating again? He likes keeping Raz hair. That's his hair. And now he's denying you. Imagine. Imagine. You're fighting me. Okay. Sir, With all due respect, I must tell you, it is better you tell us the truth. Why I'm saying this is that my Sia beside you, he has a way of making people to confess to their sin. He has a way of making people own up to their crime. So I will appreciate if you tell us nothing but the truth. See, na because of the gravity, no fear. Maybe you dey fear say if you accept this thing wey we wan talk now, if you accept say you know this girl, say we fit harm you or something. No, no fear. Na him make me I hide your identity. That's why I cover you this way, so that people wouldn't know you. So I go appreciate make you tell me the truth. For the last time, do you know this young girl? I no sabi anybody. You no sabi anybody. Oh. You no sabi anybody. Why are we still wasting time here? Okay. Okay. Just calm down. Nobody's trusting you. Just calm down. The hour has come. People, shebi una don see am. Even the Bible talk am say there is time for everything. Time to born and time to kpai. In my own version, time to lie and time to say the truth. I will be asking this young man here a question, and anything he says now will be nothing but the truth. Chairman, I ask you again, do you know this girl here? Kamsi. So you know her? What are you doing here now? What is it? Ọ gịnị kwanụ? Calm down. I'm asking. Just speak English. Don't speak any other language that is not. Do you know this young girl? Yes or no? I know her now. Who is she to you? Kamsi is my girlfriend now. Your girlfriend. But you were denying her before now. Okay, let me tell you. There is an issue they brought to my table of how you reared them into HK business. Eh? How true is that? It's not a lie. It's true. It's true. Okay, what they say is true. It's true. It's true. Okay. Okay, now I want you to tell us your own side of the story. I want to know how all these things started. How did you get yourself involved in such a bad business? Just tell us your own side of the story. Let's hear. Wetin make you begin do am? My brother, my brother, na poverty o, na sapa o. Na sapa how? Na sapa o. You know say they talk say if man no dey like him mate, e dey almost make am cry. Okay. You go dey street dey hustle, person go just pull up, him don buy car, him don dey do this one. I go follow am talk, how far now? Can you speak out a little bit? Okay. Okay. You go dey street, person go just buy car, buy this one. I go tell am how far now, my guy. I go tell am how far now. He go tell me, guy, make I forget that thing. This thing don happen, happen, happen. E come be like say person time no go come again. So e get one of my guy wey I bin meet. I tell am say how far now. He don collect better money. Come tell am how far now. Okay. He tell me say I go gats get mind o. And me, based on say I be street boy before. Okay. You know that kind thing. Train myself for school, no work, no nothing. I be street boy. Okay. So I come tell am, nah, this mind sef, they no dey climb tree get am. Say I get am. Okay. Na him carry me go one place like that. No go mention the place. One village like that. Okay. So as he come run me the thing, come give me. I come begin dey use am dey work. Okay. The work come dey bring money. So na the money now I come take rent the apartment where I dey stay. Okay. Buy the car wey I park there, that car wey I park. Okay. Wey I carry come. E get another two car wey dey house. Okay. Then furnish, do well. Still dey use am take care of your girl. My girl and Okay. So, omo. Okay, these girls now, they tell me say when they reach there, say they first of all say make they bring goat, you help them, they offer goat. They say make they bring cow, they offer cow. Now the third one, they come talk say they go offer human being. How true is that? Omo, omo, no be lie o, no be lie. No be lie. The thing be say, na wetin dem tell me kwa. Okay. When dem bin tell me, dem tell me say e no dey collect human blood, say na just one or two. Come a little bit closer. Say na just one or two. Okay. As I sacrifice the first one, Okay. wey be goat. Okay. They come talk say na dog. Come give dog. Dem come talk say na cow. I come give cow. Okay. Dem come talk say na something wey dey close to human being. Monkey. Come give monkey. As I don give monkey, give monkey finish, dem come tell me say na human being. Omo. And dem bin tell me say that time if I no do am, I go die. So wetin you come do? I come, based on say money dey now, I follow some boys for street kwa talk. E get one town wey dem go, go carry thing. Wait, just hold am there. So you dey try to tell me say you don offer person? Omo. People, shebi una dey hear, una dey hear wetin him dey talk. Una hear wetin him talk. So because of say your friends, your mates dey pull up, dem dey buy cars, dem dey do things, you feel say e no be like them, say you go feel say you go fit belong. Say because of say you wan belong, you decide to go do all these things wey you mention. That one is not enough. You decide to lure people children into the stuff. Omo. No be say I really lure them sha o, but you know say as this one now, my babe now, she sef dey into the matter because she been tell me say this, this, this. I tell am say, "See how e dey be o, see how e dey be o." She tell me say, "No wahala." So e get one day wey I been dey house, him carry these two people come. Talk say dem no get money. I tell am say, "Okay, if dem no get money, say no wahala, make I give them 250 each, make dem go sort themselves." Okay. He tell me say, "No, no, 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 no." Say wetin dem want na that matter wey I dey on. Okay, no be to give them fish. They wan learn how to catch fish. They say yes. They say they no wan make I give them fish. Okay. Say they wan learn how to catch fish. Okay. I come tell am say, "Shey you know say wetin dey sup?" He tell me say yes. I say, "Okay now." Say this one wey be say na girls. I no know whether dem go still get mind. He tell me say dem get the mind. And based on say this one now don dey kwa, because this one meet me personal, tell me him story, say this, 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 this. I tell am say no wahala, say that one dey. Okay. Now I follow am. Now I follow the matter up. Contact the people wey dey involved kwa. We waka dey waka. So as we waka dey waka, dem still play dem that same thing dem tell me. Okay. But the thing be say anything wey dem tell dem make dem bring, na me dey supply. Supply, I tell dem say make dem leave am, say na me go supply. Anything wey dem tell dem say make dem bring, na me go supply. Okay. Even the time wey dem wan go buy cow, na me still do the transfer because na dem go the market. Okay. Na me still do the transfer, they come go straight. But this one wey dem don tell dem say make dem bring human being. My hand no dey that one, and they gats sort themselves. And they talk say make dem bring their loved ones. This one say dem say make him bring him mama. This one say na him papa appear. This one say him offer the newborn baby. Omo, na that one. No, but say tell me say See am. Say tell me say. See, Richard or what? What do you say your name is? Richard, abi? Okay, so na because of this thing make you do wetin you do. Now, they dey want these people, they dey threaten these girls' life to buy them, and you dey aware. Eh? Why not when these people come meet you, tell you say, okay, they wan make you teach them how to catch fish, make you know, why not explain this thing to these girls? Even if, as you talk say your babe know already, why not explain to them, say, "See, look at what is involved," than letting them saw their hand? Now, reason am, you reason am. I come meet you, explain to you, say this na wetin dey involved. You go follow me talk again. You know say this kind thing dey get some kind stigma, and based on say money dey board, dem see money. I been dey tell dem say this matter no be easy waka o, say no be easy waka o, this matter no be small waka o. Dem dey tell me say dem bin no even wan get the full details of wetin dey involved. Okay, they just dey in a hurry. Make una just dey in a hurry, say make we go, make we go, make we go. Say nothing dey sup. I say okay now, since your mind dey am, say your mind gats dey, say we go go. Okay, this thing wey him talk now, how true is this thing wey him dey talk? How true is it? Actually, he didn't really brief me on it. He just told me, just like my girlfriend, they told me that they will take me to somewhere. They didn't tell me that there will be anything like blood sacrifice. They just said that they are going to help me the same way that. Okay, that's what he told you. Yes. So you, what did they tell you? Did they explain all these things to you? No, he didn't explain it to that extent. Okay, he didn't explain it to that extent until you guys got to that shrine. Okay, sister, since you know about this thing, why didn't you tell your friends what is involved before taking them to that place? You know, in things like this, you don't just open up like that. It's not easy. It's not easy. You don't just open up. Yeah. Okay. People, shebi una dey hear am. So now, what do you want? What do you want now? Omo, the kind matter sef don tire me sef, because the things wey I don do no be wetin I go come open mouth for public dey talk, but I know say I no want again, but you know say mouth wey don dey chop don dey committed. Now we dey here because we no get any other option. If you say you wan comot, na im be say you go kpai. Like, seriously? If you say you wan comot, na kpai be that. Na the agreement wey all man dey sign. Okay, so, but if we assure you here say nothing go happen to you, say if you comot, say nothing go happen to you, you go comot? I no go believe you. You no go believe me? I no go believe you. I know men wey dey this matter before me sef, wey bin talk say dem go comot, wey dem give dem assurance anywhere wey dem go. All those men dem, I don wear their white shirt finish. I don contribute money for their burial finish. So, Like, seriously? Omo. Okay, no problem. I heard what you said. Before we continue, I want to invite my Sia into this very issue. Come a little bit closer. No problem. I want to invite Sia into this very issue. Okay. Let me hear what Sia has to say concerning this thing you are saying. Eh? Sia, biko, nwatakịrị nwoke a na-ekwu na otu o si wee dị na ọ ga-alike ịpụta n'ihe a na-eme, but na ọ na-abụ onye chọọ ịpụ, ọnwụ esowe onye ahụ. Na ọtụtụ ndị mmadụ, ndị otu ya, ya na ha bidoro ihe a, sị na ha chọrọ ịkwụsị ya, na ha ncha niile anwụgo. So m sị ka ị nebagodiri anya ka ị marụ ka owe ihe a ga-eme, ka anyị marụgodo ihe ị ga-emerụ ha so that ha na ha chawa bụ ihe chọrọ ịpụta, ka ha nwee ike si n'ihe a pụta. Biko, owe ị nwere ike imerụ ha, at least igbochigodi ndụ ha, ka ọ hafụ iwe ihe ga-emetụta ha n'ọpụpụ a ha na-achọ ịpụ na ihe a. Okay, see, I want to say something. Ogologo okwu adịrọ n'ụka mgbede. Okay. Na ife dị ebe afụ bụ na ha nwa na onwe ha ga-ekwesigodi kwesie ike Okay. na ha chọrọ ịpụta. Okay. So ka ihe a na-eme wee nwee ike ịgazi. Okay. My Sia said there is no much talk in the evening service. That the first thing is that you people will make up your mind, will agree within yourself that you really want to come out of this thing, so that whatever he's going to do for you people will be a success. The most important thing is agreeing within yourself. Do you really want to come out of this thing? Omo, the truth be say I wan come out, but omo, I no go chook hand directly because e dey fear. I go deep down, I wan comot, but I know say You dey fear. E dey very, very impossible. Omo, na either I dey fear, abeg. You want to come out? Yes, sir. And you want to come out? Yes. Okay. Sia, biko, ha sịrị na ha chọrọ ịpụta, but ya ọwụ nke nwoke na-ekwu na ya wa chọrọ na from inside of him, deep down in him, na ọ chọrọ ịpụta, but na ọ na-atụ egwu ọnwụ. Eh? Biko, ha kwekọtara na ha ga-apụta, ka ihe nwere ike ime, biko. Ebe ọ kwekọrịta kwesie ike na ọ chọrọ ịpụta, Okay. o kwesịrị inwe obi na-abụ. Okay. Maka na ihe anyị na-eme ebe a abụrọkwa n'ife nkịtị. Sia say, as you make up your mind say you wan come out of this thing, say you no suppose dey fear, you no suppose get any fear in you, because wetin we dey do here no be ordinary something. Yeah, you understand me? You hear me? You no need to dey fear. Just make up your mind say you wan come out of this thing. Stand by it. No fear. Nothing go happen to you. Okay, just try. Let's get away from this. All that na that. Make we run am, run am, run am. Make we run am. Run am first. Run am. Okay. Sia, biko, o kwekọrịtago sị na ha chọrọ ịpụta na ya bụ ihe. Biko. Ya bụ na a ga-agwa fa ife fa ga-eweta, maka a ga-ebido ọlụ a ozugbo ozugbo. maka na oge adịrọ. Okay. Sia said he's going to tell you guys what you people will bring, because this work has to start immediately, because there is no time. There is no time at all. Is there any other thing? Yes, yes. A calabash, a pot. A pot. Yes, yes. What's up? Wetin be the pot? It's for sacrifice. We've been using it for our initial sacrifices. Wait, wait. That I want to touch that pot. Yes, now you know of it. Touch your own, leave my own alone, because I know that everybody that has touched their pot end up. Pot now. Pot of oats. You know, senior man, I know the pot. Pot of oats. Yes, now we use it for our normal work. Okay. Especially at night. Okay. He knows. They stop. So, Chairman, you said what? It's not about, no, senior man. See, no be about knowing that pot. They no dey really touch am anyhow. Okay. People wey don go play reach that pot don, na the same thing kwa dem go talk say if dem wan comot you, dem go gats destroy the pot. But people wey don go use dem hand carry the pot come, make dem destroy am, dem don die. I no get, see. If na the pot, no be wahala. I go show you. I go carry una, drive una go where e dey, point am, but I no go touch am. You no go touch am. I no go touch am with my hand. Okay. Sia, biko, o nwee ihe a na-akọwa ebe a, a sị na o wee ite ọgbụgba ndụ. Ịma na o nwee ihe i kwubu before na ọ wụ ndụ ha gbara, na ha gbara ndụ. So ya bụ ite ọgbụgba ndụ a ka a na-ekwu okwu ya, ka nwatakịrị nwaanyị a na-ekwu maka ite ahụ, na e nidiri imebikwe ọgbụgba ndụ ahụ. Ma ya bụ nwata nwoke na-atụ ụjọ sị na aka ya adịrị ya, na ndị niile metụgoro ite ahụ aka bụ ndị nwụrụ anwụ. So m sịgodi ka ị nebagodi anya na ya, ka ị marụ ka ọ ihe anyị ga-emewu, ka ọ na ọ bụrụ ihe anyị ga-emewu, ka ama ka a ga-ebute ya wụ ite mebie ihe eji eme. Biko, you are blocking me this way. Okay. Dịka m si kwuo, mụnwa na onwe m amakwugo na ụdịrị ife afụ dị. Okay. Ya mere m ji kwuo na mbụ na e nwere ife jikọrọ ha ncha niile ọnụ. Okay. Mana tupu oge afụ eruo, m ga-enye gị ihe ị ga-eji wee jee. Okay. Ka ị wee nwee ike ibutenwu ya, ka emebie ya. Okay. A ya na ebe a mebie ya. Okay. Sia said, like he said before. He said, like he said before, say he know that there is something like that. That was why he said that there is an oath, a covenant they took within themselves not to say these things out. Understand? He said that pot, we need to carry that pot down to the chamber. But he said that before then, he will give me something, he will do something, he will run a kind of cleansing on me that will make me, that will lead me, as in that thing will protect me, that I will go and carry that pot and bring it down to the chamber where he will destroy whatsoever they have done, whatever covenant they had, or whatever they have done with that pot. Like this young man said, he said he will not touch it. There are so many people who has done that end up dying. As long as I will not touch the pot, as long as I no touch am, Yes. I go carry una go where e dey. I go point am, but I no go touch am. No problem. I go go carry am. Nne, you know where your own dey, abi? Yes, sir. Nne, you know where your own dey? Yes. Okay. You guys are going to take us there. Okay. We'll bring out that pot so that we'll be able to destroy it for you guys to be free. Understand? Yes, sir. Fans, una don hear this very story. Una don hear wetin dey happen. Una don hear everything wey dey talk. So please, without wasting anybody's time, I would want you to go to the comment section. Tell me what you feel about this very issue, this very problem. But don't forget to comment respectfully. Una don hear am. Sia say him go give me wetin I go use go carry that pot, bring am to chamber. If it's possible for us to bring it to the camera, we will bring it to the camera. But if it's not possible, I will take it directly to Sia's chamber, where he will destroy the whatsoever and commence the cleansing on these people here. Yeah? So please comment respectfully. As you continue to follow Skit Road Comedy to stay updated, may God bless you now and always. As you continue to be a loyal and faithful fan, ndụ gị ga-adị ka echi, na echi ada agwụ agwụ. Your life will be like tomorrow. Tomorrow doesn't finish. But before I conclude this program, my brother, what advice do you have for the youth out there? From your experience, what advice do you have for the youth out there? Omo, person wey tell you say make you wait for God's time. Speak out. Person wey tell you say make you wait for God's time, that person too wise o. Okay. No go dey use say person press you, dey oppress you. As long as say you dey live your normal life, dey do your normal thing, dey feed yourself, you are good o. Because if you wan go dey do say you wan pursue am for highway, you go dey, you no go live, you no go nice o. Abeg, just, I know say normally everybody go tell you say money no dey, money no dey, poverty dey, poverty dey, but as long as say you dey comot, dey see your daily 2K in peace. Because I know say me, as I dey like this, I never sleep for a very long time. Na why you see say my eye red. I never sleep for a very long time. So so wahala, wahala, wahala. I no be myself. So abeg, 2K in peace is better than 1 million millions in pieces. Yeah. Okay. Okay, no problem. I heard what you say. Sister, what advice do you have to give to the young girls out there from your experience, from this thing that is happening to you? Honestly, it's now that I understand that saying, "Vanity is vanity, all is vanity." It's better you allow God's time to just help you, because we all rushed, especially me. I rushed above my normal time, and that's why it's boomeranging on me. So please, people out there, just calm down. Things will fall in places. Okay, no problem. Una don hear wetin dem talk. So please, let us all wait on God's time. At the appropriate time, everything will happen. Everything will be good. So please, I want you to support me. You don watch this program and you enjoy. I want you to support me. The support wey I need from you is not money, but just to share this video. Share this video so that the world will watch and learn, especially our youth. Let them watch and learn. Just a share can save a soul. Just a share can save a soul. I don hear, I don see small children, I don see small children, 14, 15 years, dey talk about say they wan learn HK, they wan learn HK. But this common confession, this common thing that is happening between these people here, if once they watch am, it can make them have a change of mind. Share this video as many times as you can, and God will bless you. Ọ ga-adịrị gị mma na Eke, ọ ga-adịrị gị mma n'Orie, ọ ga-adịrị gị mma n'Afọ, ọ ga-adịrị gị mma na Nkwọ. Ise.